Sí, señor. Está bajando la constancia aquí de este video. Mire, vea, ahí se le tiró la gente de tránsito al señor. Amigo, usted no tiene la obligación de entregarle los documentos a ella. No permita que le retenga los documentos, que ella no tiene esa... usted le puede exhibir los documentos, no los tiene que entregar. Mire donde la está parando y el operativo es allá. Entonces, ese tipo de situaciones son las que nosotros le hacemos observación. ¿Por qué le retiene los documentos para poderlo asegurar que no se le vaya a volar? Y los señores venían por el carril normal.